Ҫапла республикӑн тӗп пуянлӑхӗ унӑн ырӑ та яланах пулӑшма хатӗр ҫыннисем. Акӑ ҫул-йӗрпе патруль службин инспекторӗ Максим Ломоносов хӗрарӑмпа икӗ ачине пушартан ҫӑлнӑ. Ӑна ӗҫтешӗ Сергей Христофоров пулӑшнӑ. Пӗр самантра килсӗр тӑрса юлнӑ ҫемьене Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнчи обществӑлла канаш пайташӗсем тимлӗхсӗр хӑварман. Пушар ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 17 сехет те 40 минутра тухнӑ. Шупашкар районӗнчи Хыркассинче тӗтӗм йӑсӑрланнине ҫул-йӗрпе патруль службин уйрӑм батальонри взвод командирӗн ҫумӗ Максим Ломоносов асӑрханӑ. Вӑл мӑчиччӗ ҫул ҫинче постра сыхӑ тӑнӑ. Полици капитанӗ ӗҫтешне Сергей Христофоров инспектора чӗнсе илнӗ те вӗсем пӑтӑрмах пулма пултарнӑ тӗле васканӑ. Хыркассинче икӗ хутлӑ ҫурта вут хыпса илнӗ иккен. Ман напарник ҫула хупса хучӗ служебный машинӑпа. Эп пулӑшма кайрӑм ҫав ҫуннӑ тӗле. Картана кӗтӗм те илтрӗм ҫамрӑк ачак сассисене. И пулӑшрӑмӑр тухма ачапа хӗрарӑмне. Вӗсем шарт хӑранӑччӗ. Эп пӗчӗк ачине алла йӑттӑм та ыйтса пӑхрӑм. Ҫав каҫ ҫулӑм Дениспа Алена Ходяшовсен ҫуртне ярса илнӗ. Ашшӗ-амӑшпе пӗрле килӗнче икӗ ывӑлӗ, пилӗк ҫулхи Станислав тата ҫулталӑк ҫурӑри Максим пулнӑ. Халӗ ҫемье чун-чӗререн полицисене пулӑшнӑшӑн тав тӑвать. Дениспа Алена каланӑ тӑрӑх, йӗрке хуралҫисен хастарлӑхне пула кӑна пушартан пурте чӗрӗ-сывӑ хӑтӑлса юлнӑ. Чӑн та, Ходяшовсен пурлӑхӗ пӗтӗмпех кӗлленнӗ. Пӗр самантра кил-ҫуртсӑр тӑрса юлнӑскерсене обществӑлла канаш пайташӗсем пулӑшнӑ. Вӗсем ҫи-пуҫ тата укҫа-тенкӗ пуҫтарса панӑ. Ҫавӑн пекех Канаш ертӳҫи Валерий Андреев ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗпе Алена Елизаровӑпа тӗл пулнӑ. Шар курнӑ ҫемьене Чӑваш Правительствин резерв фондӗнчен укҫа уйӑрма сӗннӗ. Обществӑлла канашӑн тепӗр хастарӗ Роман Ефимов страховка илме кирлӗ документсене пуҫтарма пулӑшӗ. Ҫавӑн пекех вӑл Хайдар Сафиуллинпа пӗрле ачасем валли тумтир туяннӑ. Унсӑр пуҫне хастарсем пилӗк ҫулти Стасӑн ӗмӗтне пурнӑҫланӑ. Ярӑнмалли хатӗр парнеленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Марина Сергеева, Семен Антонов.